السلام عليكم ورحمة الله. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إله الأولين والآخرين، وقيوم السماوات والأراضين، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله وأمينه على وحيه، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما مزيدا، ثم أما بعد. فاللهم لك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد إذا رضيت، ولك الحمد بعد الرضا. اللهم اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Ass-agi, ay aytma, idan, بحول الله تبارك وتعالى, ad nkemmel ddurus i la neǧǧa ussan iɛeddan, وهو أنه ass-agi d lḥedd, nesɛa sin lmawaḍiɛ, yeɛni nesɛa موضوعين. Nesɛa شرح رياض الصالحين, u nesɛa سيرة الصحابة رضوان الله عليهم, yeɛni aseɣfas. Ass-a d lḥedd, ncallah, ad nexdem Riyaḍ Ṣṣaliḥin. Lḥedd i d-iteddun, ncallah, ad nexdem ssira n ṣṣaḥaba, ad irḍu Ṛebbi fell-asen, وهكذا. Ama d larebɛa, akken tɛelmem, nesɛa tefsir Lqur'an Lkarim. فعن أنس بن مالك رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا مررتم برياض الجنة فارتعوا. قيل: يا رسول الله، ما رياض الجنة؟ قال: حلق الذكر. Nnabi صلى الله عليه وسلم, ay aytma, yenna-yasen: ma yella twalam riyaḍ lǧenna. والنبي عليه الصلاة والسلام كما قال: ما بين بيتي ومنبري روضة من رياض الجنة. Qqaren-as الروضة الشريفة. الروضة الشريفة yellan gar uxxam n Nnbi waḥid lminbar-ines. فقال النبي عليه الصلاة والسلام: ما بين بيتي ومنبري روضة من رياض الجنة. Fadayen Nnabi عليه الصلاة والسلام yenna-d: إذا مررتم برياض الجنة فارتعوا. D acu yebɣa ad d-iqsed Nnabi عليه الصلاة والسلام رياض الجنة؟ رياض الجنة deg lluɣa, ay aytma, هو المكان الذي فيه الخضرة والزهرة. Am yiwen yesɛa matalan tibḥirt akka-yi, Allah ibarek, teččur d leḥcic, teččur d lxayrat إلى آخره. Mi ara d-ikcem, ad yečč ayen i yebɣa, zzit d lxayrat. Fa icebbeh-d Nnabi عليه الصلاة والسلام amkan-ayi, imukan-ayi n lxir, musɣaren مجالس الذكر, ddurus-ayi, حلق الذكر. Icbeh-iten Nnabi عليه الصلاة والسلام am umkan yellan yeččur d lxir. Fa yenna-yak Nnabi عليه الصلاة والسلام: ma yella tleḥqeḍ umkan-nni yellan d lxir, yenna-yak: فارتعوا, yeɛni ččet, ssut. Awim ayen yellan d lxir dinna. Nnan-as: يا رسول الله، وما رياض الجنة؟ قال: حلق الذكر. Fa am akken icebbeh-d Nnabi عليه الصلاة والسلام مجالس الذكر-ayi, d ddurus-ayi, d lxir-ayi merra, حلق الذكر, d ayen ara d-yawi ad yečč lɛebd i terwiḥt-is, لأنه فيها السكينة وفيها الطمأنينة ويأخذ الحظ الأوفر من العلم ومن أحاديث النبي صلى الله عليه وسلم، لأنه d wayi i d lwert i d-iǧǧa ucbiḥ n Nnbi, taẓallit n Ṛebbi d sslam-is fell-as. Fa winna i yewwin ara amur, win i yewwin ara azal d ayen i d-iǧǧa Nnabi عليه الصلاة والسلام d lwert, atan iḥerrem, yeɛni iḥerrem iman-is deg lxir d ameqqran. ولهذا yiwen wass Abu Hurayra رضي الله عنه، من بعد mi yemmut Nnabi صلى الله عليه وسلم, akka s kraḍ n cchur akkayi, yufa yiwen ssuq akkayi, ttǧar dhan, dhan deg ttijara. U ixxamen n Ṛebbi qqlen ferɣen, yeɛni deg wacu? Yeɛni deg ḥilaq ddikr. Fa iɛna-ten Nnabi Abu Hurayra رضي الله عنه, inna-yasen: "Ruḥet azzlet ɣer uxxam n Ṛebbi, atan lwert n Nnabi عليه الصلاة والسلام beṭṭun-t, ttawin-t." بطبيعة الحال, nekni ayetma, asmi ara s-tiniḍ truḥ ad tawiḍ tamurt deg lwert, d acu ara d-imajiniḍ? Ha? D cci. Ma s-tiniḍ atan baba-k iǧǧa-d lwert, iǧǧa-d cci, iya d ixxamen, iya d idrimen, iya d akal, iya d ṭunubilat, d aya ara d-yasen ar lbal-is. Fa ɣas mi i s-nninna Abu Hurayra رضي الله عنه: "Ruḥ azzlet uxxam Ṛebbi. Atan lwert n Nnbi gezmen-t, ttawin-t dinna, ruḥ ad tawim amur-nwen." Uzzlen merra. Asmi i kecmen ar dinna, Abu Hurayra رضي الله عنه iɛlem raḥ ad qqlen, iɛawes-iten, iqqim din deg umkan-is. Asmi leḥqen ar dinna, ufan ulac ula d kra. Qqlen-d. Inna-yasen Abu Hurayra رضي الله عنه, inna-yas: "Tufim kra?" Inna-yasen: "Ur nufi ula d kra." "Ur tufim ula d kra zdaxel lǧameɛ? Uma d yiwen, uma d yiwen?" Inna-yas: "Xaṭi, nufa kan akka yiwet n tejmaɛt, kan akka yiwet n terbaɛt akkayi, qqimen wayar-asen akkayi, heddren, ḥekkun." بطبيعة الحال, sina ḥilqat ddikr. Laysa ilaq kan ad tili deg zdaxel lǧameɛ akkayi. Ɣas ukan d tajmaɛt wayar-awen akka, tlata, rebɛa, xemsa, setta, theddrem ɣef ddin, tesmektayem-d laxert, inna-d Ṛebbi, inna-d Nnbi, tettdekkirem wayar-awen. Inna-yas: "D aya i nufa." Inna-yas: "D winna i d lwert i d-iǧǧa Nnabi عليه الصلاة والسلام." كما قال عليه الصلاة والسلام: "إنما الأنبياء لم يورثوا دينارا ولا درهما وإنما ورثوا العلم." ولهذا قال النبي عليه الصلاة والسلام: "إذا مررتم برياض الجنة فارتعوا." قيل: "وما رياض الجنة؟" قال: "حلق الذكر." Fa nekni ay aytma, بحول الله تبارك وتعالى, aql-aɣ nejmaɛ deg uxxam n Ṛebbi, i wakken, ncallah, ad nawi amur n nṣib i d-iǧǧa Nnabi عليه الصلاة والسلام. Fa dders wass-agi ay aytma, هو شرح رياض الصالحين. رياض الصالحين-agi d taktabt لمؤلفه، لصاحبه رحمه الله، الإمام النووي. Imam Nawawi, ad t-irḥem Ṛebbi, ijmeɛ-d merra zi-s imeslayen, aḥadit n Nnabi عليه الصلاة والسلام, u kull lmewḍuɛ, kull lbab, ijmeɛ-d ddaw-as akkayi imeslayen, aḥadit n Nnabi عليه الصلاة والسلام, iheddren f lmewḍuɛ-nni. Idan aytma, dders-nneɣ wass-a d acu-t? Nesɛa tefsir Lqur'an Lkarim, kadalik nesɛa ccerḥ aḥadit n Nnabi صلى الله عليه وسلم, d wayi i d lwert i ɣ-d-iǧǧa Nnabi عليه الصلاة والسلام, وهو أحاديثه صلى الله عليه وسلم. Ass-agi aytma, lmewḍuɛ n wass-agi, ncallah, ara nehḍer, هو باب بيان كثرة طرق الخير. Nelḥeq-d lmewḍuɛ wis 13. Liannu akka ayen ipartaji, ayen iqsem Limam Nawawi, lmewḍuɛ amezwaru, wis sin, wis tlata, wis rebɛa, wis xemsa, wis setta, ila axirihi. Kull lmewḍuɛ ijmeɛ-d zi-s aḥadit n Nnabi عليه الصلاة والسلام i d-iheddren f lmewḍuɛ-nni. Fa ass-agi, بإذن الله تبارك وتعالى, aytma, ad nẓer lmewḍuɛ wis 13, وهو الذي عنون له الإمام النووي رحمه الله بقوله: باب بيان كثرة طرق الخير. Yebɣa ad d-yini ad nehḍer ass-agi lmewḍuɛ-agi, tiwwura n lxir i d-ildi Ṛebbi سبحانه وتعالى i lɛibad-is. Ṛebbi ay aytma جل جلاله iweṣṣa-yaɣ s lxir, iweṣṣa-yaɣ i wakken ad nexdem lxir. Liannu d ayen d lxir ara tafeḍ, d ayen i txedmeḍ deg ddunit ara tafeḍ. ولهذا yenna-d Ṛebbi جل جلاله: "وافعلوا الخير لعلكم تفلحون." Xedmet lxir, ma yella tebɣim ad tfelḥem. وبطبيعة الحال, ay aytma, Ṛebbi yeldi-d tiwwura n lxir, wa yesser-d f lɛibad-is. Tiwwura n lxir, ay aytma, qwant, ولله الحمد والمنة. Mačči d yiwet, mačči d snat, mačči d tlata. وهذا فضل من الله عز وجل وتيسير على عباده. S lfeḍl n Ṛebbi, annu yeldi-d Ṛebbi i lɛibad-is tiwwura n lxir. Yeldi-d Ṛebbi i lɛibad-is tiwwura n lxir. Iwacu, ay aytma? Bac ad issixfif fell-aneɣ. Bac ad issixfif fell-aneɣ. Li'annu, ay aytma, deg leɛmal lxayriya ur nemsawat ara. Nekk did-k ur nemsawa ara deg lxir. Kečč d wayi ur temsawaḍ ara deg lxir. Wayi d wayi ur imsawa ara deg lxir. Kul yiwen wacu i t-iweffeq Ṛebbi i wakken ad ixdem lxir. فقد يحرم العبد، فقد يحرم من قيام الليل. Illa yiwen ad t-iḥrem Ṛebbi deg lxir-ayi, ur ittqeyyim ara lleyl, ur izmir ara ad iẓẓal nnafila, ur izmir ara ad iẓum nnafila. Walakin mi ara tas-d tewwurt n ṣṣadaqa, bab n ṣṣadaqa tettaf d amezwar. Uma yella teɛnaḍ-it ur k-ittḥeccim ara. Wa ay waḥed iqsed-it ur t-ittarra ara. Tettaf ittɛiwin imuṭan, ittɛiwin igujilen, ixeddem quffat Ramaḍan, ixeddem ma'idat Ramaḍan, leɛmal lxayriya, lmacariɛ, bina lmasajid. Iweffeq-it Ṛebbi, isɛa idrimen, ildi-yas-d Ṛebbi tawwurt n ṣṣadaqa-yi, ixeddem zzay-s. Walakin deg ṣṣiyam ad t-id-tafeḍ la ɣaleb. Deg nnafila la ɣaleb. Qiraat Lqur'an la ɣaleb. Qiyam lleyl la ɣaleb. Walakin ildi-yas-d yiwet n tewwurt. Illa wayeḍ-nni lɛeks. Ad t-id-tafeḍ ur izmir ara ad iṣeddeq, la ɣaleb meskin fell-as. Ɣas alukan isɛa, li'annu leɛmal lxayriya, ay aytma, توفيق من الله. Mačči meɛnatha kan yiwen ur isɛi ara, ur izmir ara ad iṣeddeq, xlaṣ. Izmer illa yiwen labas bih, labas bih, walakin ur izmir ara ad iṣeddeq. Iwacu ur t-iweffeq ara Ṛebbi? ليس بمعنى أنه d netta ur ittṣeddiqen ara s lebɣi-ines. لأن الموفق من وفقه الله. Walɛebd ad idɛu Ṛebbi lɛalamin ttawfiq. Tettaf deg lbab n ṣṣadaqa la ɣaleb. Ur izmir ara ad ineffel. Ur izmir ara ad iẓẓul ttaṭawwuɛ. Walakin ad t-id-tafeḍ tinna i yeẓẓayen, tinna i yuɛren, tettaf tettqeyyim lleyl. Twalam ay aytma? Ur tḥeqqreḍ ara lɛibad. Ɛemmerk ad tḥeqqreḍ ḥedd. Balak ad t-id-tafeḍ deg lǧiha yiten ur izmir ara. Ur iqerra Lqur'an, ur ittẓum nnafila, ur ittẓum la letnayen, la lexmis, la Ɛarafa, la Taɛacur, nehder ara f lferḍ, ṣṣiyam Ramaḍan. Ur ittṣeddiq, ur ittẓalla nnawafil, walakin qiyam lleyl ittekkar-d. Tin i yuɛren ittekkar-d. Tuɛer f xilla n lɛibad, walakin netta iweffeq-it Ṛebbi, ildi-yas tawwurt-ayi, ishel-as. وقس على ذلك. Illa yiwen kadalik ur izmir ara ad iqeyyem lleyl, ẓẓay fell-as, bal ur d-ittekkar ara même pas ɣer lefjer. Ẓẓay fell-as. Wa t-id-tafeḍ ur izmir ara ad iẓẓal nnafila, ẓẓay fell-as, ur izmir ara ad iṣeddeq. Walakin ay aytma, wellah ad tafeḍ ɛajab lɛujab deg ṣṣiyam. Tneɛǧabeḍ. Mi ara tleḥqeḍ ar tewwurt n ṣṣiyam, ad tneɛǧabeḍ. Amek i t-iweffeq Ṛebbi lɛalamin deg ṣṣiyam? Letnayen d lexmis jamais ittaǧǧa-ten. Jamais ttruḥen-as letnayen d lexmis. سبحان الله. كل ميسر لما خلق له. Kul yiwen anda i s-d-yeldi Ṛebbi tiwwura n lxir-ayi. Tumma ay aytma, iberdan n lxir-ayi, tlata iberdan. Bac kan ad nsehlet akka mliḥ. Li'annu d ayen ara nẓer, ncallah, deg dders-ayi merra. Cɛelt-ayi d lxulaṣa, d résumé. Ayen ara nẓer merra, d ddurus-ayi, aɛmal xayriya merra, sɛan tlata iberdan. Abrid amezwar, الطريق الأول، الباب الأول، الجهد البدني. Wis sin, الجهد المالي. Wis tlata, الجهد البدني والمالي. Isnin-nsen. Abrid amezwar n lxir, yeɛni ad txedmeḍ lxir s lǧetta-inek, s lbedni-inek. Ya imma d lefɛayel, ya imma d imeslayen. Ya imma d lefɛayel, taẓallit. Mi ara tekkreḍ ad tẓalleḍ, ad txedmeḍ s leɛṣabat, s lǧetta-inek, trekɛeḍ, ad tesǧdeḍ, ad tbeddeḍ, ila axirih. Ṣṣiyam, s leɛṣabat, s lǧetta-inek, ǧǧet iman-ik i lfal, ǧǧet iman-ik i ccer. Wa ɣayri dalika. Tekkreḍ ad tɛawneḍ yiwen, ad s-trefdeḍ lḥaǧa, i tt-trefdeḍ. S leɛṣabat, s lǧetta-inek. D imeslayen, d awal lɛali. Ssalamu ɛlikum, ṣbaḥ lxir, tṣebḥeḍ, tkebreḍ, tḥemdeḍ Rebbi, teqraḍ Lqur'an. Akken i s-yenna Nnabi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam, yusa-d yiwen uṣḥabi, ad irḍu Rebbi fell-as, yenna-as: "Ya Rasul Allah," yenna-as, "weṣṣi-yi, neɣ dullani ɛala ɛamalin yudxiluni lǧenna," yenna-as: "Ala yazalu lisanuka raṭban min dikrillah." Wayi d abrid n lxir i yellan ad t-id-tawiḍ s lǧetta-inek. Illa abrid n lxir yiṭen, ad t-id-tawiḍ s wacu qqaren-as ǧuhd mali, s idrimen. Min bayniha zzakawat, ṣṣadaqa. D lɛebd yellan ur t-iwefeq ara Rebbi ar lǧuhd lbadani, iwefeq-it ar lǧuhd lmali. Tettafeḍ yettṣeddiq, yettɛiwin, yettɛiwin imuṭan, yettɛiwin wid i yeḥwaǧen. Allah ibarek, ma sha Allah. Illa wayeḍ-nni tettafeḍ ijemɛayen-t-id i snat. Ǧuhd badani wa ǧuhd mali. Am win ara d-iruḥen ad iḥuǧ axxam n Rebbi. Mi ara truḥeḍ ad tḥuǧeḍ axxam n Rebbi, ilaq ad tsebbreḍ snat leḥwayeǧ. Ilaq ad tsebbreḍ idrimen-ik, akka, wa tsebbreḍ lǧetta-inek. Lianna mi ara truḥeḍ ad tḥuǧeḍ, tuḥwaǧeḍ kadalik ad tneɛtabeḍ dinna. Tneɛtabeḍ dinna. Lǧihad fi sabilillah. Kadalik, s idrimen, waḥi d lǧuhd lbadani. Fa laɛmal lxayriya, ay aytma, yesɛa tlata iberdan. Ya imma s lǧuhd-inek lbadani, ya imma s idrimen-ik, ya imma ad tjemɛeḍ i snin. Fa Limam Nawawi raḥimahullah, ay aytma, ijmeɛ-aɣ-d imeslayen n Nnabi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, yellan ur tteffaɣen ara f tlata iberdan-agi. Umbeɛd yewwi-d kra n layat anda ara ɣ-d-ibeyyen annu Rebbi subḥanahu wa taɛala, ay aytma, lɛebd ma yella ixdem kra n lxir, ur s-ttisehha ara. Lɛebd, ay aytma, kama qil, summiya l-insan insan li'annahu yansa. Lɛebd isehhu. Txedmeḍ ass-a, azekka-ya anda tessneḍ ayen i txedmeḍ. Lɛebd mi ara d-ixdem lxir, mi ara d-ixdem lxir, isehhu lxir-nni. Ci tura xdem akka cwiya akken i s-qqaren akka-yi, marche arrière ar deffir akka-yi, arwaḥ tura mmekti-d d acu txedmeḍ d lxir. Akka, tceffuḍ ara. Neɣ mmekti-d ayen i txedmeḍ d ccer, ya d lxir, ya d ccer. Ur tceffuḍ ara. Walakin Rebbi iɛlem. Aḥṣahu Llahu wa nasuh. Rebbi iḥṣa-t. Rebbi iɛlem zzi-s. Kullec yettwakteb. Walakin lɛebd iɣfel fell-as. Ma yella txedmeḍ lxir, Rebbi ur k-t-isehha ara. Walihada yenna-d Rebbi: "Wa ma tafɛalu min xayrin yaɛlamuhu Llah." Ayen i txedmeḍ lxir, Rebbi iɛlem zzi-s, ur k-t-isehha ara. Wa Rebbi yenna-d: "Wa ma tafɛalu min xayrin yaɛlamuhu Llah, wa ma tafɛalu min xayrin fa inna Llaha bihi ɛalim." Umbeɛd yenna-d Rebbi kadalik: "Wa man yaɛmal mithqala dharratin xayran yarah", iruḥ acedd min dhalik. Bac i ɣ-d-ibeyyen Rebbi lɛalamin yiwet lḥaǧa. Yenna-d Rebbi ayen i txedmeḍ, iɛlem Rebbi zzi-s. Umbeɛd ibɣa ad d-ismekti Rebbi yiwet lḥaǧa. "Wa man yaɛmal mithqala dharratin xayran yarah, wa man yaɛmal mithqala dharratin carran yarah." Acu meɛna dharra? Nek Rebbi ma yella txedmeḍ lxir d dharra, Rebbi raḥ iɛlem zzi-s, iẓra-t. Wa ma yella txedmeḍ kra n ccer d dharra, Rebbi atan iɛlem zzi-s, iẓra-t. Acu meɛna dharra? Baɛḍ lɛulama ttfessiren dharra asmi ara ad yili yiwen wass akka d iṭij, d iṭij, ldi akka ṭṭaq n uxxam-ik akka-yi, teqqimeḍ-d akka cwiya deg tili akka, ad twaliḍ akka ccwaɛ-nni ikcem-d akka, d acu ara teẓreḍ? Tettwalim akka yiwen uɣebbar akka d arqaq akka-ya. Yiwen uɣebbar d arqaq. لا يرى بالعين المجردة. Tura akka-yi illa uɣebbar ur t-nettwali ara. Mi ccuɛaɛ-nni akka ara teldit akka d-ikcem akka cwi, nettwali-t. Ṛebbi dderra-nni iɛǧez-is أشد وأدق من ذلك. Ayen ad txedmeḍ akken keččini d lxir. ولهذا yeqqar-d Saɛid ben Jubayr رضي الله عنه: كان المسلمون يرون أنهم لا يؤجرون على الشيء القليل إذا أعطوه، وكان آخرون يرون ألا يلامون على الذنب اليسير، الكذب والنذر والغيبة وأشباه ذلك. فنزل قوله تعالى: فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره. Llan kra n ṣṣaḥaba, yerḍa Ṛebbi fell-asen, nwan annu ma yella ixdem kra n lxir, d acemma d ameẓyan, akken lḥaǧa i yellan, yeɛni ad tt-iḥqer. Tt-iḥqer mliḥ. Inwa annu t-iǧer Ṛebbi. Inwa ḥaca ma yexdem lḥaǧa i nɛetta fell-as bac ad s-nefk Ṛebbi lajer. U kra walan annu ma yella iɣleḍ akka, ɣas ukan lḥaǧa d tameẓyant iɣleḍ akka, ur t-ittḥasab ara Ṛebbi. Ilaq ḥaca ma yexdem leɣlaṭ-nni kan ameqqran. Ṛebbi yenna-yasen ala. Win ara ixedmen lxir, ɣas ukan d tameẓyant, ɣas ukan d tameqqrant, Ṛebbi iwala-tent, iẓra-tent. Win ara ixedmen ccer, ya d tameqqrant, ya d tameẓyant, Ṛebbi iwala-tent, iẓra-tent, wa ɣ-iḥaseb Ṛebbi. U d Ṛebbi i d-innan: ونضع الموازين القسط ليوم القيامة فلا تظلم نفس شيئا وإن كان مثقال حبة من خردل أتينا بها وكفى بنا حاسبين. Wallahi, a lukan ad txedmeḍ ya d lxir, ya d ccer, مثقال حبة من خردل, ad k-tt-id-yawi Ṛebbi, wa k-tt-id-issers Ṛebbi, wa k-iḥaseb Ṛebbi fell-as ma yella d ccer, wa k-iǧer Ṛebbi fell-as ma yella d lxir. ولهذا Ṛebbi, ay aytma, ayen yellan d lḥasanat, ayen yellan d ssayi'at, iḥṣa-tent, ijmeɛ-tent. Iqqar-d Ṛebbi جل جلاله deg lḥadit lqudusi: يا عبادي إنكم لن تبلغوا ضري فتضروني، ولن تبلغوا نفعي فتنفعوني. يا عبادي لو أن أولكم وآخركم وإنسكم وجنكم كانوا على أتقى قلب رجل واحد ما زاد ذلك في ملكي شيئا. يا عبادي لو أن أولكم وآخركم وإنسكم وجنكم كانوا على أفجر قلب رجل واحد ما نقص ذلك في ملكي شيئا. Umbeɛd yenna-d: يا عبادي إنما هي أعمالكم أحصيها لكم، فمن وجد خيرا فليحمد الله، ومن وجد غير ذلك فلا يلومن إلا نفسه. Ṛebbi, ay aytma, subḥanahu wa taɛala, ur nzemmer ara nekni ad naweḍ i wakken ad t-nḍur. Ur nzemmer ara nekni ad nsaweḍ i wakken ad t-nenfeɛ. Ur t-nenfeɛ, ur t-nettḍurru. Ur nezmer ad naweḍ ad t-nenfeɛ, ur nezmer ad naweḍ ad t-nḍur. Fa yenna-d lukan lɛibad merra, lbacariya akken ma llan, deg asmi i d-iwṭer Adam ɛalayhi ssalam ar da ddunit, am illan d wayetni ara tenger fell-asen ddunit, yawm lqiyama, inna-k ad ilin akken ma llan, s lǧin d lins, d lmumnin merra, d lmuttaqin merra. Inna-k ur tternum d azuḥ d lmelk-iw, ur tternum d azuḥ d lmelk-iw. Yeɛni ur tenfɛem ara. والعكس صحيح. Lukan ad ilin imezwura d ineggura d lǧin d lins, ikkel-nsen d lfeǧǧar, ikkel-nsen ffɣen ubrid n Ṛebbi, ikkel-nsen ɛṣan Ṛebbi, ikkel-nsen cerken s Ṛebbi. Inna-k ur tneqsum ama d azuḥ d lmelk-iw. Umbeɛd yenna-d: a lɛibad-iw, wigi merra d leɛmayel-nwen, d lefɛal-nwen. Atan ḥesbeɣ-akum-t-id, ḥṣiɣ-akum-t-id, jemɛeɣ-akum-d merra kan annect-ayi. Win yufan kra n lxir, ad iḥmed Ṛebbi wa t-ickeṛ. Iwacu d-yenna ad iḥmed Ṛebbi wa t-ickeṛ? لأن التوفيق من الله. Ma ur k-iwefeq ara Ṛebbi lɛalamin ad tekkreḍ ad tẓalleḍ lefjer, ur tekkreḍ ara ad tẓalleḍ lefjer. Ma ur k-iwefeq ara Ṛebbi lɛalamin ad tekkreḍ ad tqeymeḍ llil, ur tettqeyyimeḍ ara llil. Ma ur k-iwefeq ara Ṛebbi lɛalamin ad tẓummeḍ, ad tekkreḍ ad tẓummeḍ, ur tettẓummuḍ ara. ولهذا Muɛad ben Jabal رضي الله عنه iweṣṣa-t Nnabi عليه الصلاة والسلام s yiwet n lwaṣiyya, ad tt-nẓer إن شاء الله بعد الأذان. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد. إذن nenna-d ay aytma, Muɛad ben Jabal رضي الله عنه، عالم الأمة, wayi aṣeḥbi ad irḍu Ṛebbi fell-as, wayi d lɛalem d ameqqran, من علماء الصحابة. D acu i t-iweṣṣa Nnbi, ad irḍu Ṛebbi fell-as? Bac kan ɛelmet ay aytma, الأعمال الخيرية بتوفيق من الله عز وجل. Wellah, ma ur k-iwefeq ara Ṛebbi, ma yella tzemreḍ ad txedmeḍ kra. Iweṣṣa-t s yiwet n lwaṣiyya yellan ɛziz-is, iwwi-d ula d nekni ad nexdem zzay-s. Li'annu lwaṣaya n Nnabi عليه الصلاة والسلام, ma yella raḥ iweṣṣa yiwen, bimeɛna atan yettweṣṣi lumma-ines merra. Ikker-d, iffeɣ-d deg lǧameɛ, iṭṭef-as-d afus-is. Acu i s-yenna? Uqbel ad t-iweṣṣi s yiwet lḥaǧa, yenna-as: يا معاذ إني أحبك في الله. سبحان الله. يا معاذ إني أحبك في الله. Ttxil-k ay aytma, ad k-d-yini Nnbi ad ttḥibbiɣ-k في الله. Ha? Xlaṣ. Mi asmi s-d-yenna akka, atan ttḥibbiɣ-k, أحبك في الله, illa lwaṣiyya zdeffir-s ɛziz-itt mliḥ, ibɣa ad tt-ixdem. Mi ara d-yili yiwen ad k-d-yini ttḥibbiɣ-k في الله, umbeɛd ad k-inṣeḥ, acu meɛnatha? Yeɛni cci teɛzizeḍ ɣur-i. Ur bɣiɣ ara ad k-ilḥeq lmal, bɣiɣ yeɛni ad infeɛ Ṛebbi zzay-k. I wakken ad tawḍeḍ ad k-ẓẓareɣ amek deg imukan ɛlayen. Awi s nnaṣiḥa-inu. Xdem s wacu i k-d-nniɣ. Asmi i s-d-yenna: يا معاذ إني أحبك في الله, yeldi-d imeẓẓuɣ-is. Imeẓẓuɣen-is d acu ara s-d-yini? يا معاذ لا تدعن دبر كل صلاة أن تقول: اللهم أعني على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. دبر كل صلاة, zayt ay aytma, التشهد الأخير. التشهد الأخير. Uqbel ad tselmeḍ, uqbel ad tselmeḍ, d wayen i d lmaḥel n dduɛa-ayi, li'anna wayi d dduɛa, mačči d ddikr. Lukan illa d ddikr, ad d-yas baɛd ṣṣalat. Li'anna ddubur, lmeqṣud-ines deg lluɣa, yeɛni baɛd. Walakin ma yella d ddikr, ad d-yas deffir n tẓallit, baɛd ssalam. Ma yella d dduɛa, ad d-yas qabl ssalam. D acu d dduɛa-ayi? Ini-as, ini-d: اللهم أعني على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. D acu i yeṭṭalab? Ya Ṛebbi, tɛineḍ-iyi i wakken ad k-ḍekkreɣ, tɛineḍ-iyi i wakken ad k-cekkreɣ, tɛineḍ-iyi i wakken ad k-ɛebdeɣ ḥusn lɛibada. Ma ur k-iɛin ara Ṛebbi, ma ur k-iwefeq ara Ṛebbi, yiwen ur izmir ad k-iɛin. Akken tebɣuḍ tḥerṣeḍ i wakken ad tessawḍeḍ ad txedmeḍ Lɛamal lxir-nni, wallah, ma iwefeq-ik Ṛebbi. Illa yiwen ibɣa ad iḥuǧ. Iḥreṣ i wakken ad iḥuǧ. Wallahi, ay aytma, ila yawmina hada, nessen lɛibad bɣan ad ḥuǧǧen, rɣan msaken. Daymi i kum-d-heddreɣ, lɛibad ssneɣ-ten, asmi ara d-ilḥeq mawsim lḥeǧ, ur d-itteffeɣ ara deg lqurɛa, ttrun imeṭṭawen. Surtout yettwali atan yeɛni meqqer akka, d acu i s-d-iqqimen, ibɣa ad iḥuǧ uqbel ad immet. Illa yiwen ibɣa ad iḥuǧ, irɣa fell-as. Cak mi ara d-ilḥeq lweqt n lqurɛa, ad imark ur d-itteffeɣ ara, 11 n sna, 12 n sna, ur d-iffiɣ ara. Illa yiwen, isebbeb yiwen ubrid kan, imark yiwen ubrid, ha, iffeɣ-d. Yiwen ubrid kan iffeɣ-d. Tawfiq min Allah. Teẓrim ay aytma axi la vidéo-nni iɛeddan, waḥed akka iseggasen akka-yi, yiwen umɣar imarki netta waḥid d tmeṭṭut-is, netta waḥid d ddexla-s. Balak waqila waɛd 10 snin neɣ 11 sna ur d-iffiɣ ara, yeɛni ad tmarkiḍ isem-ik waɛd acḥal? 10 iberdan, 11 iberdan. Asmi i t-id-suffɣen, suffɣen-t-id isem-is iman-is kan. Xaṭi, ɛafwan, asmi i d-iffeɣ, teffeɣ-d ddexla-ines, isem iman-is kan, ur d-iffiɣ ara isem-is dinna. Ẓriɣ ara mi tt-iẓran la vidéo-yagi. Teḍra waqila deg leǧwayeh-ayi n Lemsila, neɣ ẓriɣ ara anda Tyaret, neɣ cfiɣ ara fell-as. Yeɛni teffeɣ-d ddexla-ines kan. Nuhni markin i snin. Quand même lmefruḍ ad ffɣen i snin. Netta teffeɣ-d tmeṭṭut-is kan iman-is, tettwamarki iman-is. Umbeɛd yusa-d ar dinna, ihedder-asen, kenwi d ixeddaɛen, kenwi akka, kenwi akka. Yeɛni ulac d acu i sen-iǧǧa. Umbeɛd yenna-yas, mi ara truḥ, yenna-yas, amek ara truḥ iman-is? Ɛla kulli ḥal, ilaq lmeḥrem. Yenna-yas, ɛawed, ɣir ɛawed err-itt. Ɣir ɛawed err-itt. La deuxième, ɛawed sulin, mani yetsulin, sulin-t-id netta waḥid d tmeṭṭut-is. Subḥan Allah. Ɛawed sulin-t-id netta waḥid d tmeṭṭut-is, ma ɛla kulli ḥal yusa-d, iṭleb-asen ssmaḥ. Ccahd umeslay ay aytma, tawfiq min Allah. Tawfiq min Allah. Ma yella iwefeq lɛebd ar lɛamal ṣṣaleḥ, ad iḥmed Ṛebbi wa t-icekkeṛ. Ama cceṛ, d acu i d-yenna Ṛebbi? فمن وجد غير ذلك فلا يلومن إلا نفسه. Yenna-yak Ṛebbi, balak ad s-tiniḍ d lmektub. D ayen i yekteb Ṛebbi, xaṭi, ur d-tesseḥṣal ara deg lmektub. Winna, بما قدمت يداك, d ayen i s-zwaren ifassen-ik, d ayen i xedmen ifassen-ik. ولهذا yenna-d Ṛebbi subḥanahu wa taɛala: من عمل صالحا فلنفسه ومن أساء فعليها. Idan, tiwwura n lxir ay aytma qwant. ولله الحمد والمنة. فمن حكمة ذلك تيسير على العباد، ومن حكمة ذلك كثرة التنوع، كثرة التنوع على فضيلة الأجر والثواب. Yeldi-ak-d Ṛebbi xilla n tewwura, ḥṛes fell-asent. Sɛiḍ lajer deg ṣṣiyam ttaṭawwuɛ, sɛiḍ lajer deg ṣṣalat nnafila, sɛiḍ lajer deg ṣṣadaqa, sɛiḍ lajer deg qiyam lleyl, sɛiḍ lajer deg qiraat Lqur'an, sɛiḍ lajer deg ttesbiḥ, ttekbir, tteḥmid, ila axirih. Yeldi-ak-d merra, merra tiwwura-yi, tiwwura n lxir. Bilɛaks, ay aytma, tiwwura n cceṛ تعد على الأصابع. Balak ta, balak ta, balak ta, balak ta, iɛella-k-d Ṛebbi zzerb, ixem-ak-d Ṛebbi lḥudud, umbeɛd acu i d-yenna? تلك حدود الله فلا تقربوها. Adam ɛalayhi ssalam, yefka-yas-d Ṛebbi lxir d ameqqran, yerra-t Ṛebbi ɣer lǧennet. Iweṣṣa-t yiwet lḥaǧa kan. Ayen yellan deg lǧennet d lxir merra, ay aytma, neɣ? D lxir merra. Iweṣṣa-t yiwet lḥaǧa kan. Acu i s-yenna? Ur tett ara ccejra-inu. D ayen kan. Ad k-d-yas yiwen tura, ad k-d-ifk lxir d leɛǧeb, ad k-d-yini ur ttɣarab ara anagar ayen kan. Yenna-yak-d Ṛebbi, ečč aksum uɣelmi, ečč aksum ubeqri, ečč aksum, yeɛni, Allah ibarek. Yenna-yak ur ttɣarab ara lǧifa, waḥid aksum uḥelluf. Ruḥ i kra n lmuḥeṛṛamat di lḥayawanat. I s-qqaren dawat lxawalib, tiyakin i yesɛan ttṣeyyiḍen ttceccaren, neɣ dawat lanyab, tiyakin i yettṣeyyiḍen, tettent akken ttṣeyyiḍent, yeɛni s teɣnusin-nsen. Aɣilas, izmawen-ayi, uccan-ayi, tiki kan muḥeṛṛama. Tiki yettṣeyyiḍen ccicaren am lbaz, am ṣṣaqra-ayi, wiki kan muḥeṛṛam, طيور محرمة. غير ذلك, yenna-yak Ṛebbi ečč f iman-ik. Umbeɛd cci teǧǧiḍ ayen yellan d leḥlal, truḥeḍ ayen yellan d leḥṛam. Ṛebbi yenna-yak, su ayen tebɣiḍ, ḥeṛmeɣ-ak anagar lxemṛa-ayi, tettɣara beṛṛa. Teǧǧiḍ ayen yellan d leḥlal, truḥeḍ ayen yellan d leḥṛam. Fa tiwwura n lxir qwant. Tiwwura n lxir d leḥlal qwant. Walakin tiwwura n cceṛ d leḥṛam qlilitent. Iɛell-aɣ-d Ṛebbi ẓẓulm, yenna-yak ur ttɣarat ara. Tiwwura n lxir, yeldi-d Ṛebbi tiwwura d leɛǧeb. ولهذا ay aytma, أبواب الخير كثيرة. على كل حال, wayen nenna-d lmewḍuɛ n wass-ayi, dders n wass-ayi, d lmewḍuɛ هو باب بيان كثرة طرق الخير. Ti merra ay aytma d lmuqaddima, إلى حد الآن ur nekcim uma d yiwen n lḥadit. Fa nenna-d dders-ayi, Cerḥ Riyad Ṣṣaliḥin, ad d-nawi aḥadit n Nnabi عليه الصلاة والسلام i d-iheddren, yeɛni, f lmewḍuɛ-ayi. Ɛla kulli, lweqt ilḥeq-aɣ-d, mačči n dders-ayi, mačči lḥedd-ayi, lḥedd i d-itteddun, ncallah, ma yekteb Ṛebbi, akken i d-nenna, li'annu ass n lḥedd-ayini nesɛa sin lmawaḍiɛ. Nesɛa lmewḍuɛ Cerḥ Riyad Ṣṣaliḥin, nesɛa lmewḍuɛ yiṭen, Sirat Ṣṣaḥaba, ad irḍu Ṛebbi fell-asen. Yeɛni, bimeɛna annu lḥedd-ayi i d-itteddun, ad nexdem Sirat Ṣṣaḥaba, ad irḍu Ṛebbi fell-asen. Neẓra ay aytma Abu Bakr Ṣṣeddiq, رضي الله عنه, neẓra Ɛumar ben Lxeṭṭab, رضي الله عنه, lḥedd-ayi i d-itteddun بإذن الله تعالى, ad nẓer Sirat Ɛuthman ibn Ɛuffan, رضي الله عنه, umi s-qqaren Di Nnurayn. Di Nnurayn, ad irḍu Ṛebbi fell-as, ad irḍu Ṛebbi f ṣṣaḥaba أجمعين. أكتفي بهذا القدر. أقول ما تسمعون، أستغفر الله لي ولكم، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبارك الله فيكم.